Na amang'ana aya kayio are korwa akworokereria. Esubu, rituko riaki? Esubu nero yarenge ekerasi ekenene kiamorokereria. Gwanchera baye yaya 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 esuguta aba Eyio nesuguta yakora ki? Ekoi. Naende bono ogotebiwa ng'a nosaba kare buna esuguta eye. No abanto bao mbabuche buna esu esuguta eye. Korokigwa buna akorenda esuguta, esuguta eseboke, nere ache goseboka buna esuguta, esuguta ekine, nere abanto baye bache kobucha buna ki? Esuguta. Bono abanyabisenga aba, rituko riria. Onye nabaise kokuga, Yaya, yaya, yaya nyasugutaba, esaba nyasugutaba, esaba nyoko mokoremire, chera igoro nyoko mokoremire, chera igoro yaremere mboremo, yaremere mboremo. Bono engaki nere yagoika akoirwa ase enyabubu. Enyabubu inyora nanyetereretwe esimbore riria agote ng'a Otarochi tiga ache kwerorera enyamweri ekorwara enyamweri eye ne enyabububu enyamweri is a mighty animal that you cannot explain that you cannot give shape yani egento ekenene getabwati kieni maiso aya tata kegokora ng'aki korora bono naro oria otararuka agoteba ng'a oria otararuka inchuo bono emango ochiche ofensi origererie enyamweri eye Ekorua engoro ime, omonto omwoba bw'Esaya takogenda Lakini omoremu oteba ng'a eyio nero ntagete gokora ng'aki? Bono erio esuba eyio egochi koba, momanyete ng'a meyio inche yakorete ki? Yarenge. Bono oegwe orosiaga. Orosiago, manya ng'a noboremu akobundiswa tari gento kende, noboremu akora ng'aki? Akobundiswa, noboteneneri buna agochi koba omoremu gotenenera efamiri yake yaye. Ebisaku bakomotebia, Enyabubu nabo yare korokwa enyabubu, rituko egocha, egekonyegeri gocha, egokonyora aye omware, Egwasamia omonwa ekomire, kogoika arinda onache ekegwa ekenyasike, ekegwa ki'omogikiro, gokonacha chinyama echio egegokoroka. Lakini gokonacha amara, gokonacha amanyia aria bikunda agotera, Aye! Kegokoro, kegokoroka.